بسم الله الرحمن الرحيم. 632-нчи гьадис. وعن جابر رضي الله عنه. Жабир асгьаба айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. أن رسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, قال, айтды: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة. Гьали дёртюнчю затгъа гелдик. Гьали эсигизде къала чы, арив, гьали санайман, неге санайман? Шу асыллыкъны къадирин билейик деп. Пайхаммар гьали бу ерге айта. Лап да магъа бек арагъызда сюйкюмлюгюз деген. Кимни мен кёп сюемен? Пайхаммар сюймек, сагъа тюшюнгде гёрюнгенни сюемисен, пайхаммар? Ахыратда лап ювукъ болма сюемисен? وأقربكم مني مجلسا дей. Мажлисде лап да ювукъ, пайхаммаргъа ювукъда олтурагъанлардан болма сюемисен? Къыямат гюн أحاسنكم أخلاقا деген. Къайтарып айтгъан, арив къылыкъларыгъыз барларыгъыз деген. Лап яхшы къылыгъы бар адам, лап ювукъ адам. Сонг айтгъан: وإن أبغضكم إلي. Аллагь да айтгъан эди чи, яман къылыгъы, хасияты бар адамгъа Аллагь ачуву чыгъа деп. Пайхаммар да айта. Аллагь ачуву чыгъа затгъа пайхаммар да айта. Лап да мен ачувум чыгъагъаныгъыз арагъызда, وأبعدكم مني, лап да менден арекде болагъаныгъыз, يوم القيامة, къыямат гюн деген. Ким бар деген? Гьали къарагъыз. الثرثارون деген, сарсарун деген. Сарсарун не затдыр? Ай, кёп сёйлейгенлер деген. Гьали була гёребиз, бир къурдашлар жыйгъан заманда даим бир адам сёйлеп тура. Бу якъда адам сёйлеме сюйсе де, ону токътата, оьзю сёйлеп тура. Бар халкъдан бек биле. Англашыла, масала, гьали сугьбатда гьали бирев сёйлей деп жыйылгъан барысы да. Жумада бирев сёйлей деп жыйылгъан. О башгъа зат. Бары да рази болуп гелген. Амма жыйылгъанбыз, бары да къурдашлар, олтургъанбыз. Я, сени соравунг бар йимик, дагъы да оланы соравлары бар. Гьали сугьбатда сорав бар да, энни тюртюп айтмайман, гьали айтаман. Гьали бердинг бир сорав сен. Гьали бир дагъы соравум, гьали бир дагъы соравум, я, къой дагъы да оланы сорамагъа, дагъы адам сорамай токътагъан буса, гьа, бир дагъы сорав сен сора гьали энни. Къара, не затгъа уьйренейик. Бир сорав бердинг буса, о сорасын гьали энни. Бирев де сорав бермей буса, гьа, дагъы да сорав беригиз десе, сен сора. Шо не затны англата кёп сёйлейген адам? Оьзюню уллу гёрмеклик бар ону. Оьзюню алгъа салмакълыкъ бар деп айта. Башгъаланы пешемей бираз. Оьзю де билмей къала шо, оьзюнде шо хасият бар экенин. Балки сагъа тынглама сюймейдир, ялкъгъандыр сенден адамлар. Осо иннемей туругъуз деп айтмайман мен. Ярай, соравлар беригиз. Муна шулай кюю китапларда айтагъан. Пайхаммар гёрюп ярамайман деди. Менден арекде болажакъ деди. Аллагь сакъласын. الثرثارون. Билип къоюгъуз, сарсарун. Кёп сёйлейгенлер. Гючден кёп сёйлейгенлер. Экинчиси, уьч адамны айтгъан пайхаммар. والمتشدقون. Муташаддикъ деп айта, сёйлегенде бир оьзюню бир тавушун башгъача гётерип, сёзлерин бир грамотный сёйлеймен деп. Мунда грамматика язма айланмайбыз чы. Бар кюйде, енгил кюйде айт айтагъан затынгны. Оьзюгер бар халкъ, я, не арив сёйлей деп айтагъан кюйде гьаракат этмеклиги дей шону. Простой тил булан айтмай, бирев де англамайгъан грамотный сёзлени къоллай. Биз ону эшитмегенбиз, о сёзлени. Огъар янгыдан сорама тарыкъ. Айталы, о сёзню маънасы недир? Кёбюсю англамай. О сюе оьзюгер сорагъанны. Ва, бир сёзню айтгъан, бирев де эшитмегенбиз о сёзню. Муна шогъар айта, ким не дей огъар? Муташаддикъун дей. Адамлар англамайгъан сёзлени сёйлеме сюе. Адамлар оьзюгер сорап, ону да англатма сюе. Машаллагь, бу грамотный адам геле алгъан экен арабызда. Муна шо да пайхаммар сёкген. Шолай затны этмегиз, простой тил булан сёйлегиз, деп айта пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Уьчюнчюсю де пайхаммар лап да мен сизин сюймейгенигиз, менден арек этигиз, المتكبرون, оьктем адамлар деген. Оьктем адамлар, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали къарагъыз, биз, масала, телефон этегенлер бар, биринден бири арив телефонлар чыгъара. Масала, токъны чыгъаргъан адам, сав дюнья шу ярыкъ булан пайдаланып турабыз, дюр чю. Гьали шо арив яхшы зат этген кёп адамгъа. Шо арив къылыкъгъа саналамы шо? Саналмай, неге тюгюл эсе шо адам Аллагь учун этмеген эди. О адам этген эди оьзюню аты чыкъсын деп. Оьктемлик. Оьзюню атын архивге язсын деп. Язды ону атын. Аллагьу Тааланы адиллигинден шо адамгъа оьзю талап этген затны дюньяда оьзюгер берди. Огъар ахыратны зувабын берейим десе, о тарыкъ тюгюл дей эди о. Аллагьгъа инанмай эди о. Огъар инанмайгъан затны огъар берип нетсин? Оьзю сюеген затны оьзюне берди деп айта. О саялы шоланы къылыкълары Аллагь учун болмагъан саялы шолар женнетге гирмежек. Абдуллагь бин Мубарак радияллагьу ангьу баян эте туруп айта арив къылыкъны гьакъындан. Гьува, гьали шу арив къылыкъ, арив къылыкъ деп турду чу. Талакъатул важгьи, адамны бети ачыкъ болмакъ, простой болмакъ. Экинчиси, базлул маъруф, сенден болагъан кёмекни яймакъ. Уьчюнчюсю де, асил къылыгъы бар адамгъа санала, каффул аза, сенден инсанлагъа инжитмакъ деген зат тиймей деп айта. Шуну булан шу гьадислени тамам этдик. Сонг гелеген бёлюк, иншааллагь, йымышакълыкъны гьакъындан ва языкъсынмакъ нечик бола, гьар бир затда Пайхаммар нечик болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эсгерербиз. Аллагь тавфикъ берсин эшитилген гьадислер булан амал этмеге ва башгъалагъа уьйретмеге. Амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум.